Karbi Farmers Association ameipu Avinas Ronghang jail pen nangke jogahut Karbi araratum kangtum karni pensi Ronghang apan aning ke patedun. Rongara kalong habe pinpo do anatum chingrum pet pen che tham chimu mamai kang nipon. Aprangsi ke nili karbian lo ara doan pan ningkang sama kodong pajir lo nili pan nang kene bani pen pini ani nili pan abang so kang hona pipot nang litum media korte pendang lo kaddo kawe karbian lo ara doan pan nili hin pen suri ningkang sama kodong pajir lo lapen ke non nili labang so kisung kacetong nang ke lagi nili jungjung pan kali nang litum rat karbian lo ara pan kisung pan si nili labang so kacetong pen joni pini nang litum nili pan dak hem kang sam nang beng lo pini nili dakot dak hem kang sam pen jok lo sita nili hala sunang ke beng nili tu kacetong ang ton kali la nili tu ke song kacetong ke hala so ni penang cheng lo la pen non labang so ang thun pini pen apta ko la so si cheng bompo hemprek la pen ke nili tum akemang 6 schedule to the constitution of India teng paragraph 2 subparagraph 7 teng pendang lok nili tum akemang high court honorable high court Guwahati high court pen ke piktang ka case orang so case ke high tang case nili pa chun che tik bang ke ni to kacetong sang se la pen ke jail ke pini ni phansina beng lo pinap ke anu ka prek nang jang posita itung ka pheri nei alama ve donatum athe itum kache song ake joy ke pani tum chunche lasi kache song pini nali tum nili phana thek long nali tum nili phan labang son lapso akiba ningkang sam kang hon ange pipo nali tum phan kiro pilo lasi tum ansu se kache song ansu se aprang pon thei phan nali tum kado ve hir jume la pa ka cherap kache to kenang sot posinali tum pini labang so channel kado ve da kache to media do ana channel long personali tum karbiang long do doran do ana rat phan samen nili chuning rilo la pen ke ili tum non dak ke chari bom BJP sarkar laki tu makai pan ke miwang thek kali puke nali tum ke dam tai korban si thek long dak lo ili tu makai ki vir na towards words of extinction ki vir towards dam bom lo de tum lasi nali tum kado ka ve pini labang so channel kalang kado ve karbit solang do ara do an santa nili hin pen chuning ri lo lapen nali tum kado ve pan aku isi ka chuning ri bang ke la lo ili tum khai lapen ili tum ajutang ajubat kereng ye phansi tum party da pathi nei lapen ili tum jail ke che bank police ke che bank party pathi nei akama velo dona tum national tum kado ve phan chuning ri lo lapen pini dak nili fikar jab nili prangkar jab kado ve karbid anglong ara do an phan nili ni hin pen lapen nili song klem ra pen nili tum convenor da do roton terang pendang lo kado ka ve ni tum hamphang pendang lo sami kado ka ve sokar bisolang do rat phan lai the ni than pen sinili lam theng ton ko lo kadom nili phan jel na bank la lo laki demokrasi ki kroi kreatum si nili phanjang na be lo nili demokrasi ron mesi che song ke article 19 of the Indian constitution long ke freedom of speech pendang lo khala dak pinangan ke tok do ke song ke seng pendang lo angton dalam handak tok lab lo ke ni ha so teng si kam che klem lo khai pharman long ri pharman si che song nili me thang jung che pa plang han le kam me klem li ke sita pini khai phani che song phani jel thap sita komani ke chupang lim phani jel thap the ke people lo thap thedet ke ha ni avina song han le chok che kali khai phan si le tung ka che song khai phan ni avina song han jung le che song kali karbi ham phang pendang lo penang an ham phang tum karbi khai karbi long ri ke ching hona tum che song bom lo ke ta la son ka che song nok be tum phan ke ka che song song ja po tum phan ke jal si thap ke lasi laso bang TV vera ilitum jase met itum khai la perito longri ko son si ke cherai komi mahala bangsi itum paprang nei ma busi nili kamatha sitan non nili phan son pini la bangso nili phan la son anga pa beng pen la bang ke si itum kar biham phang phan si therak me pen ningduk me lam nali phan nang panne parni pen lam thi eklang je nali phan panne ke karbelo tun mos council CM ne panne pola supra ko na hawlo oh laki non ke oh laki non ke ilitum thek dak lo ke autonomous council itum district Karbiang district long sanon ke binet rank minister pode minister level along an bang ke alang tum si ahar lo je karbia non ilitum le che song se ni tum jungjung phan le song so arleng theke man tang do pharman ni tum si che song arleng theke man tang are soi janga sumar tum kadu ve tum phan da pharman ni tum che song hatum ta karbilo ni tum ta karbilo hatum ta ST lo neli ta ST lo ke nili vile ro dak ta ke alang li to vile ro dak ta ke lo ke tu nili phan jela pa thap long ka alang li tum na stand nai porlo but where day ni arjun tung tu kuna sikar lablo tela suhut ke mate itum khai phan itum ka che song phan song ya po tum phan jel ka che thap lok hello mai to kam lo mante la ka limati ho la lo hok lo la ke repeal vek nang po athe itum khai phan si ka che song ja po tum lo ni tung ke welcome lo ka peace court welcome lo ni tung welcome lo alang tum phan deng lo la so ekor ke prang da lang li tum pen chingki che than lo pu lang li tum ta do lo terang sang ho tum pen dang lo batai chingki lo sita non last jun to ekor ke sign lo bang ke hala so bang kep alang tum reservation ki pialam se wang lo
ঠিক আছে পিডের লো নন পিডের পেন কে itum cicini der lo penap dia kisung ko masi phoji mai ta long le phelang to apiso so kadu vi ta ka phere mi miang ang long si do ko gi penap dik si hala hai ni tum pirthi ma tha pen sila lo ni tum da ku pini mithanga le bhan le kam klem le lo lage jase met khai la pen long ria bhan ka ma tha si ni tum chisong lo ni tum pu lo sita la so ka chisong le ni li hem kang sam jang kok la pen ko hala bang lo de la bang ke kes bang ke do kok lo ni li bhan la ka so kes bang ke ni li bhan ke prevention on damage of public property section 4 tang si ni bhan kes sang pa bon various I am not a part of that protest day ni present gali sita but I was put in jail like so very unfortunate for the Karbi society day a hok lam lo lake ning duk mimi la pen ning oi mimi ani ki ga sonse mande lo lake ni tum ka che song ni li phana ga chera pa chet to dun thang ta ve a hok lam lo non alang le tum terang sang tum pen bang te ni tum pu chetas wa se alang le tum pen ni ta help ko son ma dak family tum pen pu chet han se alang le tum pen help sin ni high court dam lo la lo lan ve lo kapre ka lam ga ni li semet pini ga dak ni li thang ta comment mo ve lo athe ja semet pini bang ga ni li hem kang sam pen ke jo oposi ne la hala so lam ba ni li than thelo pini ga ja semet song la pen khai la pen long ria lam pa sawang posi ni li lan si than chot hala so part bang ni non ma comment pi thek thela till today I am the president of Karbi Farmer Association so we will be working together with the 24 plus organization regarding the issue which was signed with the 6th insurgency and the state government central government and that was very also unacceptable so that's it patumi freni phai trok thelangarni rongara kalong habi pinput do ana tum chingrum pet pen che tham chi mama me kangni pon hin pen kache tong longri kre hini sar habe ame la pen karbi ser hong thom ame abitung pen che tong si karbi richo ahong pharla along me kangni along che tong don pen karbi richo ram sing ronghang mon sing milik amri bordili rup sing kathar sarpo hemari ingleng lksha ame phu men sing teron lksha akong chun bangla pen aria sangho tum che tong don pen me pangcheng ponlo Nijang Karbi Anglong hamren hithi kimi pen ka helo kilometer sir kep andoji ronghang rongbong arong arak habe pinpo do an chetong si ronghang rongbong Karbi richo ahong pharla lo ke claim kedam nangji aputhak che than pon rong arak along kemisen apen pangthir pon ep nangji pura Karbi Anglong autonomous council cm tuliram ronghang aphan pinpura lo kapajir damji pura chisik chedang pon bomlo pinpura lo along ke jong do nateng ke chengsi ke jong pon lake pinpo mara tumaphan ke dam ke bang abar saya bang nang pinangji chin thong la pen amri aphan adun thu ke jong pon la ke me lang la pen towar ke mesen nang pinangji ke thom ke jong pon thu la ke rongara kalong ke do don phoke bra phli atum aphan hem nang kim pinangji ingdeng phli along ke jong pon thu la ke longri habe atum aphan sitame honareum bainong nang pipon nangji puta jongdun Nijang Karbi Anglong dong kamukam pen promise terang report Bisonat Karbi Live